ub, nyob rau hauv ib lub zos Hmoob muaj ib khub hluas nkauj thiab hluas nraug nkawd yeej sib hlub kawg nkaus li. Khub hluas nkauj thiab hluas nraug no txawm hais tias nkawd yuav nyob koom li lub zej ib lub zos xwb los nkawd yeej muaj txoj kev sib hlub uas ncaj ncees, koj los yeej hlub kuv tiag tiag, kuv los yeej hlub koj tsis rag. Yog li ntawd txawm hais tias nkawd yuav nyob ua ke koom ib lub zos xwb los nkawd txoj kev sib hlub sib tshua yeej tsis ploj ntawm nkawd mus li. Nkawd yeej niaj hnub sib hu sib tham txog txoj kev sib nco. Nyob rau txhua txhua hmo thaum tsaus ntuj, ces tus hluas nraug nws yeej tuaj nrog tus hluas nkauj nyob txhua txhua hmo sib tham, yam lom zem xauv npo. Tus hluas nkauj los yeej xav twj ywm tseg hais tias ib hnub tom ntej tus txiv uas nyob ntawm kuv ib sab nws yuav yog koj. Ho nyob li ntawm tus hluas nraug los nws yeej xav twj ywm tseg hais tias nyob ib hnub tom ntej no tus poj niam uas luag ntxhi ntawm kuv ib sab nws yeej yuav yog koj. Nyob li ntawm nkawd txoj kev sib hlub yeej xav tsis txog hais tias yuav muaj ib hnub es koj cia li yuav mus koj, kuv yuav mus kuv zoo li no kiag li. Tsis ntev tom qab xwb tus hluas nraug nws tseem muaj ib tug mob txawv txawv kawg nkaus li. Ib hnub tus hluas nraug yuag zuj zus xwb tsis paub tias xyov yog mob dab tsi li. Txhua zaus tus hluas nraug mus nrog tus hluas nkauj nyob, tus hluas nraug yeej luag ntxhi thiab nrog tus hluas nkauj nyob yam los lom zem kawg nkaus li. Txij thaum tus hluas nraug muaj tus mob li ntawd los, ces tus hluas nraug mus txog tom tus hluas nkauj, tus hluas nraug yeej tsis muaj lub suab luag, thiab yeej nyob ib tug ntsoov ntsoov, yeej tsis muaj lub suab luag zoo li txhua zaus lawm. Ces nyob li ntawm tus hluas nkauj yeej tsis paub txog dab tsi hais tias tus hluas nraug nws muaj ib tug mob zoo li cas. Tus hluas nkauj yeej xav twj ywm tseg hais tias ntshe yog tus hluas nraug nws muaj hluas nkauj tshiab lawm xwb. Tsis ntev tom qab li ob lub hlis ntxiv, ces nws mloog nws tus mob zoo nkaus li ib hnub loj zuj zus tuaj lawm xwb, ua rau nws nyuaj siab kawg nkaus li. Yog li ntawd tus hluas nraug nws thiaj tau txiav txim siab mus kuaj nyob rau tim tsev kho mob. Thaum nws mus txog rau tim tsev kho mob lawm, nws thiaj tau mus qhia rau kws kho mob hais tias zoo nkaus li nws muaj ib tug mob txawv txawv nyob rau hauv nws lub cev, nws xav kuaj seb yog mob dab tsi. Thaum nws tham tham thiab qhia tag rau kws kho mob ces lawv thiaj coj nws mus rau hauv hoob kuaj lawm. Thaum lawv mus soj ntsuam thiab kuaj nws lub cev tag ces nws kws kho mob thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, koj tawm mus nyob li sab nraud tos 2 xuab moos peb mam li rov qab los nrog koj tham. Ces thaum kws tshuaj hais li ntawd rau nws tag ces nws thiaj tawm los nyob rau sab nraum zoov no tos ib nyuag pliag. Ces thiaj pom kws tshuaj tawm los hais rau nws thiab nrog nws tham hais tias, kws tshuaj twb soj ntsuam thiab kuaj nws tus mob tag lawm. Nyob li ntawm nws tus mob ces yog ib tug kab mob cancer. Yog hais tias nws tsis rau siab kho ces nws tsuas yog nyob tau rau lub hlis ntxiv xwb. Ho yog hais tias nws rau siab kho ces nws thiaj yuav nyob tau ib xyoos thiab rau lub hlis. Yog li no thaum tus hluas nraug hnov dheev tus kws tshuaj hais li ntawd rau tus hluas nraug, ua rau tus hluas nraug nws nyuaj siab thiab tu siab heev. Thaum kws tshuaj hais li ntawd rau nws tag ces kws tshuaj kuj rov qab mus ua hauj lwm lawm. Ces nws zaum ntawm lub sofa nws thiaj xav twj ywm hais tias, zaum no kuv tau tus mob no lawm ces ntshe ib hnub tom ntej kuv yuav tau ncaim kuv niam kuv txiv, los yog kuv yuav tau ncaim tus neeg uas kuv hlub hlub tshaj plaws hauv kuv lub neej. Ntshe yuav tseg tej qub kev, tej qub liaj qub teb, tej zej tej zos rau nws ib leeg ncig. Ntshe kuv yuav tau ncaim mus tag tiam no uas yuav tsis rov qab los lawm. Thaum ntawd nws thiaj li tau rov qab los rau tim tsev. Thaum nws los txog rau tim tsev nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Nws thiaj li txiav txim siab tsis qhia rau nws niam nws txiv, thiab tsis qhia rau nws tej nkauj tej muam ib leeg twg li. Nws yeej paub zoo lawm hais tias txawm nws yuav qhia los ntshe yuav tsis muaj neeg pab tau. Tus mob cancer no lawm ces yog hais tias leej twg raug lawm ces ntshe yeej tsis dim li. Ces nws thiaj txiav txim siab tsis qhia nws niam nws txiv, tsis qhia nws nkauj nws muam, thiab tsis qhia tus neeg uas nws hlub tshaj plaws hauv nws lub neej. Los tau ob lub hlis tom qab, ces tus hluas nraug nws mloog nws tus mob ib hnub suav loj zuj zus lawm xwb. Nws yeej paub zoo lawm hais tias ntshe nws tus mob yuav tsis tso nws tseg li. Nyob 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 rau ib hnub thaum tav su, ces tus hluas nraug nws thiaj tau mus nrog tus hluas nkauj nyob rau pog tim tus hluas nkauj lub tsev. Nkawd kuj tau nyob sib tham yam lom zem xauv npo li ntawd los tau ib tav su. Lub hnub twb qaij nroos rau pog tim npoo ntuj twb yuav txog lub sij hawm 4 moos lawm, ces tus hluas nraug thiaj li los zaum rau ntawm tus hluas nkauj ib sab. Tus hluas nraug thiaj muab tus hluas nkauj sab tes los tuav, tus hluas nraug thiaj tau tsa ncauj hais rau tus hluas nkauj hais tias, Es yog muaj ib hnub twg nyob nyob es cia li tsis muaj kuv lawm, es koj puas hlub thiab koj puas nco kuv na? Ces tus hluas nkauj thiaj tau teb rau tus hluas nraug hais tias, yog hnub ntawd tsis muaj koj ces yog tsis muaj kuv lawm xwb thiab. Txawm hais tias yuav zoo thiab phem los kuv yeej yuav nyob ua koj khub mus kom tag ib sim. Ces tus hluas nraug thiaj teb ntxiv rau tus hluas nkauj hais tias, yog hais tias ib hnub tom ntej no yog leej twg tsis muaj kuv lawm, koj nyob saib koj tus kheej kom zoo, thiab nco ntsoov hais tias koj tau hlub ib tug neeg uas txom txom nyem zoo li kuv. Ces tus hluas nkauj thiaj tau hais rau tus hluas nraug hais tias, txhob hais li koj, txawm yuav txom nyem thiab txawm yuav zoo li cas los wb twb sib hlub txog niaj hnub no lawm, ces koj yeej yuav yog kuv tus thiab kuv yuav yog koj li xwb. Ces tus hluas nraug thiaj teb ntxiv rau tus hluas nkauj hais tias, ib hnub twg ntshe sab tes zoo zoo hlub thiab sab tes dawb dawb mos mos no, ntshe yuav hloov dua tus tswm tshiab los tuav lawm, ntshe yuav tsis yog tus tswm qub lawm lauj. Ces tus hluas nkauj thiaj teb rau tus hluas nraug hais tias, koj tsis hlub kuv los cas koj pheej hais tej lus phem phem li koj rau kuv xwb. Tiam sis nyob li ntawm tus hluas nkauj twb tsis paub txog hais tias tus hluas nraug nws twb muaj kev tu siab thiab nws twb tau ib tug mob lawm. Nws yeej paub zoo hais tias ib hnub tom ntej tus hluas nraug yeej yuav tau ncaim tus hluas nkauj mus. Tus hluas nraug thiaj tau hais li ntawd tseg rau tus hluas nkauj, vim rau qhov tus hluas nraug tsis xav qhia qhov tseeb rau tus hluas nkauj tsam tus hluas nkauj nyuaj nyuaj siab. Nyob nyob yuav tsaus ntuj ces tus hluas nraug thiaj li tau rov qab taug kev los rau pob tim tsev lawm. Tus hluas nraug nws ntoog nws tus mob li ntawd los tau ib lub hlis tom qab, ces nws mloog nws tus mob zoo nkaus li ib hnub loj zuj zus tuaj lawm xwb. Nyob nyob muaj ib hnub thaum sawv ntxov, ces tus hluas nraug nws thiaj tau hu tuaj mus nrog tus hluas nkauj tham. Nkawd sib tham sib tham los tau ib xuab moos tom qab, tus hluas nraug thiaj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, Eb, kuv hais dab tsi rau koj, koj puas xav li cas rau kuv na? Ces tus hluas nkauj thiaj teb ntxiv rau tus hluas nraug hais tias, Kuv tsis xav dab tsi li os, muaj dab tsi ces hais rau kuv mas. Ces tus hluas nraug thiaj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, Yog hais tias kuv kom koj ua ib siab hnub no koj txhob hu xov tooj thiab txhob sau ntawv rau kuv, ib hnub tsaus ntuj los txhob sau ntawv rau kuv, es tag kis koj mam sau thiab mam hu rau kuv xwb, es koj ua puas tau li ntawd na? Ces tus hluas nkauj thiaj teb ntxiv rau tus hluas nraug hais tias, Kuv ua tau kawg los mas, tiam sis yog kuv ua tau koj yuav muab dab tsi rau kuv thiab koj yuav hais li cas rau kuv mas? Ces tus hluas nraug hais tias, Yog hnub no koj ua tau ib siab thiab tsis sau ntawv thiab tsis hu kuv hnub no ib hnub thiab hmo no ib hmo tag kis kaj ntug, ces koj nyiam dab tsi thiab koj xav yuav dab tsi, koj xav kom kuv ua li cas los kuv yeej ua kom tag nrho rau koj. Nyob li ntawd tus hluas nkauj ces nws yeej tsis paub hais tias hnub ntawd ces twb yuav yog hnub kawg rau tus hluas nraug, vim rau qhov tias lawv mus kuaj hnub ntawd ces yuav yog hnub kawg ntawm tus hluas nraug txoj sia lawm. Tus hluas nraug tsis xav kom tus hluas nkauj paub qhov tseeb ua rau tus hluas nkauj nyuaj siab. Tus hluas nraug nws thiaj tau txiav txim siab dag tus hluas nkauj li ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj tag kis twb yog hnub tshiab, twb yog 9 moos tav su lawm. Ces tus hluas nkauj mam li los qhib tus hluas nkauj lub xov tooj ua li cas tsis pom tus hluas nraug sau ib tsab ntawv los yog hu ib tsab xov tooj rau tus hluas nkauj li. Ces tus hluas nkauj thiaj li sau ntawv thiab hu xov tooj npaum li cas los tus hluas nraug yeej tsis txais thiab tsis teb nws lub xov tooj li lawm. Ces hnub ntawd twb yuav tav su, twb yog lub sij hawm 11 moos lawm ua rau tus hluas nkauj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Ces tus hluas nkauj thiaj taug kev ntawm mus rau puag tim tus hluas nraug lub tsev. Thaum tus hluas nkauj taug kev mus txog puag tim no ntsia mus rau puag tim tus hluas nraug lub tsev, ua li cas pom tib neeg coob coob kawg nkaus li. Tus hluas nkauj thiaj xav twj ywm tias, Eb, ntshe yog tus hluas nraug dag tus hluas nkauj, es ntshe yog tus hluas nraug nws muaj hluas nkauj los yog nws yuav poj niam lawm, es hnub no ntshe yog hnub lawv hu plig, es ntshe tus hluas nraug thiaj li tsis pub kuv hu rau nws thiab thiaj li tsis pub kuv sau ntawv rau nws. Tus hluas nkauj kuj mob siab thiab chim siab kawg nkaus li. Tus hluas nkauj thiaj li txiav txim siab tias yuav rov qab los mus tsev. Tiam sis tus hluas nkauj thiaj xav twj ywm hais tias, cia nws mus kiag rau tim tus hluas nraug lub tsev mus saib qhov tseeb seb yog li cas tiag. Thaum nws mus txog rau tim tus hluas nraug lub tsev ua li cas neeg coob coob kawg nkaus li, thiab tsuas hnov suab quaj suab nyiav nkaus xwb ua rau tus hluas nkauj poob siab ntha. Tus hluas nkauj thiaj txiav txim siab nkag mus rau hauv tus hluas nraug lawv lub tsev, xam rau qhov twg los ua cas tsis pom tus hluas nraug li. Tus hluas nkauj xam ib puag ncig hauv tus hluas nraug lawv lub tsev tag nrho, ua cas tsis pom tus hluas nraug lub ntsej muag tshwm nyob qhov twg li. Tus hluas nkauj mam ntsia mus rau pem hauv plag, ua ciav tus hluas nraug twb tuag, lawv twb muab tus hluas nraug tu zam tag coj mus dai rau pem phab ntsa lawm. Thaum tus hluas nkauj pom dheev li no ua rau tus hluas nkauj mob siab heev, tus hluas nkauj thiaj li khiav kiag mus khawm, ua cas yog nws tus hluas nraug lawm tiag tiag. Tus hluas nkauj nws yuav quaj thiab yuav tsa tus hluas nraug npaum li cas los tus hluas nraug yeej sawv tsis tau rov qab los li lawm. Thaum ntawd tus hluas nkauj mloog tus hluas nkauj ob sab plhu, tsuas hnov lub kua muag phwj los rau ntawm ob sab plhu lawm xwb, tsuas hnov lub siab mob mob zoo nkaus li txoj sia txoj pa yuav tu li thiab. Tsis ntev tom qab li ib xuab moos, tus hluas nraug niam nws thiaj li muab tau ib daim ntawv los rau tus hluas nkauj. Thaum tus hluas nkauj muab tus hluas nraug daim ntawv coj los saib, tus hluas nraug thiaj sau rau hauv daim ntawv hais tias, tus neeg uas kuv hlub, kuv yeej paub zoo hais tias txawm tsis muaj kuv los koj yeej ua tau ib siab. Es yog li no, txawm hais tias txhua yam kuv hais rau koj nws tsis muaj tseeb, kuv ua tsis tau li ib co lus cog los kuv thov txim. Kuv tsuas thov kom tom ntej no koj ua tau ib siab li qhov koj ua rau kuv hnub no xwb, ces kuv zoo siab lawm. Thiab tsis tas li ntawd, kuv mam nco ntsoov thov ib daim ntawv kom zoo, lwm tiam kuv mam li rov qab los hlub hlub koj pauj rau tiam no. Ces tus hluas nkauj thiaj li nug mus rau tus hluas nraug niam hais tias, vim li cas tus hluas nraug thiaj li tuag lawm? Ces tus hluas nraug niam thiaj teb rau tus hluas nkauj hais tias, kuv tus me tub nws tau ib tug mob, yog mob cancer, es kuv tus me tub nws thiaj tau tso peb sawv daws tseg lawm. Thaum tus hluas nkauj hnov li no ua rau tus hluas nkauj mob mob siab thiab tu siab tshaj plaws. Hauv lub siab lub ntsws ces tsuas hnov lub kua muag paim thiab tsuas hnov txoj kev mob siab zoo nkaus li txoj sia yuav yaj ntshis. Thaum ntawd hais tsis tau ib los li cas rau leej twg li. Nyob rau ntawm ob sab plhu tsuas hnov lub kua muag ntws, lub kua muag si los xwb. Tus hluas nkauj quaj thiab nco tus hluas nraug npaum li cas, txawm yuav tsa tus hluas nraug npaum twg los tus hluas nraug yeej pw tib tug ntsej muag dab rhuv. Tus hluas nkauj tig mus saib tus hluas nraug thaum twg, ces tus hluas nraug nws yeej pw tib tug ntsej muag dab rhuv zoo li qub xwb. Tus hluas nkauj yeej xav tsis txog hais tias ib ntsais muag es koj yuav mus koj, kuv yuav mus kuv, yuav sib ncaim tag tiam no. Tus hluas nkauj ob sab plhu lub kua muag yeej ntws tsis qhuav li, thiab yeej hais tsis tau ib los li cas ntxiv rau leej twg lawm. Tau ob hnub tom qab xwb ces lawv coj tus hluas nraug lub cev coj mus zais tag. Nyob li ntawm tus hluas nkauj ces tsuas hnov lub kua muag ntws suj si tsis qhuav li, tsuas hnov lub suab quaj suab ncia yeej tsis ntsiag hauv lub siab. Lub kua muag yeej ntws tsis tus, tsis txog lawm hais tias ib sij huam tus hluas nraug nws yuav ncaim tus hluas nkauj mus tag ib tiam uas tsis muaj hnub yuav rov qab los. Tus hluas nkauj nws yeej tsis ntseeg hais tias nkawd txoj kev sib hlub uas ruaj khov yuav los xaus zoo li no kiag li. Zaj no kuv tsuas muab tham los xaus tseg li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom mloog sawv daws thaum nej tau mloog lawm nej yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo thiab lom zem xauv npo nrog kuv zaj me neej neeg uas tu tu siab no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj nej ib tsoom mloog sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Yog koj mloog lawm thov pab nias caum kuv qab peb thiaj li tau sib ntsib dua, thiab kuv tseem yuav tham phab ob rau nej sawv daws tau mloog seb tus hluas nkauj nws ho yuav mus ua lub neej zoo li cas. Yog li ntawd peb sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.